Mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye banywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro tubashikiriza ngakumbonesha kuri yacu kandi yanyu ya ICTV. Mwoba mwamenye ivyakozwe n'abakozi bo mu bushikiranganje bwa mbere. Abakozi n'imodoka igendanira bunyoni, amanyanga yakozwe n'abapolisi ndetse n'ibiturire vyatanzwe uko imodoka yo mu bushikiranganje bwa mbere yafashwe iriko iravidurwa igitoro bigakogwa n'abatwara iyo modoka. Vyose nivyo tugiye kubabwira ndetse n'amanyanga akomeye cane yakozwe na bamwe mu bapolisi barimwo OPG Eric Tuyisenge abandanya kuvugwa mu biturire no kurenganya abanyagihugu. Ndabaramukije mwese abanywanyi bacu muri ko marabana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza n'umwanya w'amakuru agezweko ariko aravugwa irya nino. Ngira abakurikira imbuga ngurukana bumenyi mwarabonye imodoka yo mu bushikiranganje bwa mbere bivugwa ko ari imodoka igendanira umushikiranganje wa mbere w'u Burundi General Alain Guillaume Bunyoni. Iyo modoka yariko iravomwa igitoro, ivyo bikaba vyarabaye akamaramaza kubona buri umwe wese yikorera ivyo yishakiye, ndetse imodoka yo mu bushikiranganje ikavidurwa igitoro. Ababikoze wakividuye ndetse n'abari banyonga iyo modokari bose akaba atawahanywe, ariko ivyakurikiye mu nyuma nibara n'akamaramaza. Muti vyagenze gute? Nkuko narimejeje kubikubwira muri zone Kinama, uyo OPG Eric Tuyisenge arabandanya kuvugwa mu biturire no kurenganya abanyagihugu. Ku munsi wa gatandatu uheze harabonetse imodoka yo mu bushikiranganje bwa mbere yariko ivomwa ibitoro muri zone Kinama, quartier Bubanza, ibarabara rya 14. Ico benshi batamenye ni ivyakurikiye ari navyo tugiye kubabwira muri ino nkuru. Mu mwanya wa mbere umupolisi yanyonga imodoka yarafashwe co kimwe n'uwariko aravoma igitoro, ariko uwo wa kabiri yapfuye gushika kuri zone atanga igiturire kwa OPG Eric Tuyisenge abararekuwe nk'uko bivugwa n'ababikurikiranye. OPG Eric ntiyagarukiye ngaho, yatanguye gufata inzira karengane kugira yikingire. So bwa mbere OPG Eric Tuyisenge yidogegwa n'abanyagihugu ku biturire, tukaba twaranabahaye inkuru imwerekeye akiri mu Kamenge. Umwe mu banyagihugu mu Kinama yatwandikiye ati amahoro aho mu Kinama turabangamiwe n'umu OPG yama mu biturire yitwa Eric Tuyisenge. Kuwa gatandatu ho yari monogoje aho hafatiwe mu Kinama imodoka y'umushikiranganje wa mbere bariko barayividura igitoro. Aho gupfunga uwafatanywe itonga ariko arayivoma, yaramutorokesheje acaja mu vyo kurondera ubutariwe aho hose kubera vya biturire yamamwo. Kugira mutahure neza inkuru, nobanza kubabwira ko muri Kinama Kamenge dufise ubujejwe iperereza mushasha yasubiriye Rama yitwa John. Aho aziye yaciye ahindura aba informateri, abo kwa Rama nta gaciro bagifise. We yitoreye bashasha biwe bitwa Thierry Hakizimana batazira kirimwe abagabo be na Masabo Juma Asumani. Thierry na Asumani nibo bamenyesheje John ko hariho imodoka za leta zamaziza kuvomwa igitoro muri quartier Bubanza kwibarabara rya 14. Burya irya modoka ya Bunyoni yaje bayirindiriye, bari babizi ko ihaviza. Kuwa gatandatu uheze niho rero imodoka imwe yo muzigendanira Bunyoni yaza aho kwibarabara rya 14 yaje inyongwa n'umupolisi wayivomye igitoro, nawe ni Kaboyi Juma. Abo rero bafatanywe itonga bafatwa na Thierry na Asumani. Thierry na Asumani baciye bahamagara John atwara iperereza mu Kinama. Ubundi yahaje ni OPG Eric Tuyisenge. Wa mupolisi na Kaboyi Juma baremeye gutanga igiturire 10 miliyoni n'inusu. Umupolisi agatwara ibihumbi 700, nayo Kaboyi agafata ibihumbi 800. Kandi John n'inderetsi ziwe
basaba kandi John n'inderetsi ziwe basa n'abayemeye. Eric Tuyisenge we yarabarahiye ko batamuhaye ibiliyoni 2.5 ngo adashobora kubarekura. Barayabuze aca abajana kuri zone, mbere agira ko arahamagara shefu Sharwa mu bushikiranganji bwa mbere, araza gutora imodoka. Umupolisi yaciye yinjizwa agasho ka zone, ubuho ageze muri polisi judiciaire. Kaboyi Juma we vyagenze ukundi. Mu mwanya wa mbere OPG Eric Tuyisenge yigize uriko arasambisha Kaboyi Juma, ariko yari amayeri yo kumwihereranya kugira amwake ca giturire c'ibihumbi 800 vy'amarundi yari yemeye ubwa mbere. Kaboyi Juma yatumye uwari yamuherekeje kuja kumutorera muhira mu kanya gato cane amafaranga bari bayazanye mwibahasha. Amaze kwakira ya mahera, Eric yabaye nk'uwisamaza asohoka hanze, ajana hirya Thierry na Asumani aba arabavugisha, kandi aribo bari bitwa ko bacunze Kaboyi. Mu nyuma yinjiye gato mu biro, asubira aravugisha Kaboyi, kumbure amurangira aho aza guca mu gutoroka. Thierry na Asumani baciye baja kure ahantu munsi y'umwembe ngo baba baraganiriza abantu. Eric Tuyisenge nawe amera nk'uja gutembera ahari agasho, agenda atanumwe acungishije Kaboyi, maze atawumubona aca arigira. Kaboyi yarasohotse ataco yinona, aja kwibarabara arafata ipikipiki atawumukomakoma, araheza arigira. Hari uwundi yitwa Delphin Ngwanyabangaya yahoze arongoye CNDD FDD muri Kinama mu mwaka wa 2015 gushika mu mwaka wa 2020. Yumvise ibibaye acaza kubikurikiranira kuri zone. Yarahamaze akanya aca aritahira, asiga Eric ariko arasambisha Kaboyi Juma. Ivyo vyo gutoroka vyabaye Delphin amaze nk'iminota 20 agiye. Haciye akanya OPG Eric Tuyisenge yavuye muri bimwe yariko yigirisha vyo kuzunguruka ku gasho, ashika yitangaza ngo Kaboyi Juma aratorotse. Kugira ntibihave bibukwegera, arondera uwo abitako, afata telefone ahamagara Delphin, aca mwagiriza ko ari we atorokesheje Kaboyi Juma. Delphin yaguye mu gahundwe. Ivyatevye, Eric afatana na chef de poste baja akubomora kwa Delphin, barabura, barasaka mu babanyi barabura. Kubera Eric asanzwe ari umugenzi wa procureur mushasha wa Ntahangwa, aca aramuhamagara amubwira ko hari umugore wa Delphin azi iyari, amusaba uruhusha rwo kumufata. Procureur ararutanga. Nuko baraja kurondera uwo mukenyezi. Induru ziravuga kuko bitumvikana ingene Eric Tuyisenge yari afise umwete wo kurondera Delphin kurusha wo kurondera Kaboyi Juma yagirizwa kuvoma imodoka. Umugore bamujana kuri zone, bamutegeka gutelefona Delphin, bamutegeka iyo amubwira kugira aze bamufate. Delphin yarakebwe nawe nyene abibutsa ingene bariko baramubeshera ati mbega njewe ntari umupolisi, uwo muntu namutorekesha gute? Ni kuki Eric yasize Kaboyi wenyene ntamucungishe umupolisi nkuko bisanzwe bigenda? Nuko barabona ko ivyo kumuhenda bisenzwe, umukenyezi baramureka arataha. Aho niho rero biyumviriye kuja kuraba kwa Kaboyi Juma, naho basanga umukenyezi wiwe yagiye, barabura uwo bafata. Inyifato za OPG Eric Tuyisenge zirababaje cane. Aho yaciye hose yamarangwa n'ibiturire no kurenganya abanyagihugu. Turasavye habeho amatohoza akomeye ku makosa akora. Abanyagihugu bararushe, arakwiriye guhanwa vy'akarorero. Nimwibaze namwe ingene yubahuka
kurondera umunyagihugu ataco ajejwe mu gipolisi akamushirako amakosa yiwe bwite. OPG arashobora gusambisha umuntu yagirizwa icaha gikomeye akaca amusiga wenyene atawamucugishije. Ivyo mwumva bibaho, akongera agasamaza abandi bari kumucunga. Turasavye mudufashe kubishira habona, abo hejuru bamenye ayo manyanga n'ibiturire vyimonogoje hano. Abategetsi b'igipolisi c'u Burundi barakwiye gufata mu minwe ikibazo c'uyu OPG abandanya kuvugwa mu biturire n'amanyanga atagira izina. Ngako akamaramaza kuri irya nkuru. Kuri ivyo mwabonye imodoka yo mu bushikiranganji iriko iravomwa igitoro ndetse hakaza kubamwo amanyanga angana gutyo. Ndabakengurukiye mwese aho muri irya nino hatandukanye mubana natwe, tubashikiriza ibivugo irya nino mu menyeshamakuru bitandukanye bigaruka ku mbuga ngurukanabumenyi amakuru tuba twavanye amasoko yacu ndetse n'ibindi vyose tuba tuhohereza tukabashikiriza. Tuzogaruka ku nkuru y'umuntu yabonetse yacungerewe cane bidasanzwe. Bamwe rero bakaba baribajije iyo muntu ninde. Wa muntu yabonetse ku mbuga ngurukanabumenyi akingiwe bidasanzwe, twasanze ari umwana w'umwe mu bashikiranganje batinywa cane mu Burundi, tukaba tutababwiye izina ryiwe. Kumbure uyo ngo yariko aripima ku vyubahiro vya se. Amakuru mashasha tuzoyabashikiriza. Mwico tegerezwa gukora conyene no gufyona kuri subscribe twashira ko inkuru ikagushikira mu bambere. Ibihe byiza kuri mwese.